Xa iqalayo 2026, cela umcimbi wonamathela into edala uba ndifose imatters uba ndize kule nkonzo ingakanana nam ndizonamathela, ndibona indlela ende yasezimanyanweni apho sikhoyo ezicaweni, ukwenzela into yoba ze kungabikho nto isiphazamisayo, size ngqo elufefeni lukaThixo, singaphuthi into kwesiphuthwayo. Makabonge uThixo. Ndizawukhawuleza, bazali bam, andingomntu umelana nto ngolo hlobo, andimeli nto nolwaa hlobo, ndingumntu nje okhoyo nasekhaya. Ubizwa mna tatusidinani, kuthiwe makeze nimlandele eCape Town, kodwa ndakufika ndiphakame irhatshi, ngoba yena nto ndehlukana nayo lufefe lukaThixo tu, ukunamathela tu, ukunamathela akuzi. Kodwa yena nto endinqwenelayo, into endinqwenelayo ukuba ndinamathele kuThixo, hleze indincede loo nto. Okunye ke, ndifuna zivuthuluke zonke ezikhoyo kum, ezifana nokuphakama. Ndaphakama mhla ndanxityisa ibhatya serhaba, andiyazi yonakala ndawoni. Tata umdlikiva, tata ubhakubha, yonakala mhla ndanikwa umthika wamarhabe, andayanga sikakunakele ntoni, ngoba naxa ndifike ekhaya kukhala neenkuku zekukhu, zithi yhu, nakwesiza sibaleke singene endlini. Ndashiya ufefe kaThixo, ngobana abanye xa bendijongile bacinga fana okokuba ezipokotho le bhatyi zakufinyisa iinkedama, ndifinyise abahlolokazi. Kodwa kumaxa balangazelela beqina, ndakuthi enkalweni, kuthiwe madoda nime kakuhle, nime kakuhle, ndiye besiza. Eyona nto ke ndifuna uyithetha, tatisokoyi, namhlanje, mhlawumbi amarhaba ngandincedise ekuthandazeni. Izwi lam aliphakamanga, ilizwi lam liphantsi, which is okuphakama pha kum isekho, kusekhona mama ubhoyi. Into ithi ndaginya uxam, tata ubhukwa, sendingasathetheli phezulu nje, ndidibaniswa nomntu ophakamileyo, ndaginya uxam. Ndizakhawuleza, bazali bam. Xa ndiphuma ekhaya ngaminazana ithile, gqiqi uxam uhamba nabazingeli, ukulaqwa ngabazingeli. Ndathi sokoyi ndingaziyibambezela inkonzo kaThixo, kanti baleqa uxam. Xa fika uxam kum, ndizawukhawuleza, mamkhwatsha, mamkhwatsha, kandincede kondiginye wethu, ndafa, mamkhwatsha, kandiginye. Ndathatha uxam, ndathi kunanamhlanje xa ndithethayo ndiyakhetharisha noba ndidibana nawe molo, xa uthi ulethi molo wethu, ndithi cha, entweni yekuba uxam. Xa ndifika ngoku ecaweni, ndithi kuye, phuma kaloku. Athi uxam unongekhehle, not me, andiyindawo. Ngoku kwezi ndlela bathi xa bethi ngcono, ndinqwale, xela isinqwalamthi ifefe kaThixo, ndashiya ndawo, mntatisokoyi, sekhe nindithandazise, madoda. Itsho le nto lena.